Tersa semana ne'e, Institutu Siénsia da Saúde realiza semináriu nasionál hodi hasa'e koñesimentu estudante sira-nian kona-ba importánsia adezaun Timor-Leste ba ASEAN hodi haree husi aspetu saúde ne'ebé realiza iha salaun ICS Dili. Reitór Institutu Siénsia da Saúde, Leão Borges, informa, semináriu ne'e importante atu hasa'e koñesimentu estudante sira-nian, tanba tempu badak Timor-Leste sei adere ba ASEAN. Objetivu husi semináriu nasionál ba ohin loron ninian liga ho tema ne'ebé mak iha importánsia adezaun Timor-Leste ba ASEAN haree husi parte saúde nian. Ne'ebé objetivu ne'e atu hasa'e koñesimentu estudante sira-nian, tanba Timor-Leste la kleur, hanesan ohin ha'u hatete katak tuir planu, 26 de outubro, sai hanesan membru ASEAN ona. Entaun, nakloke ba ASEAN, sira bele mai hala'o servisu iha ne'e, hosi ita-nia mós labele lakon ho sira, bele bá hala'o servisu liuliu parte saúde nian iha ASEAN. Tanba ne'e mak ita ho tema ida-ne'ebá ne'e para atu prepara ita-nia rekursus liuliu iha área saúde nian. Oinsá mak atu bele prepara an di'ak liután, hodi bele fahe ita-nia matenek, esperiénsia ne'ebé mak iha, liga ho adezaun ida-ne'e rasik. Reprezentante Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura louva estudante ICS sira-nia inisiativa, tanba bele organiza semináriu ne'e hodi prepara estudante sira-nia kapasidade ba área saúde. Partikularmente ba Institutu Siénsia da Saúde, nu'udar institutu universitáriu ida ne'ebé maka espesializadu duni iha siénsia da saúde, ne'ebé maka knaar prinsipál liuhusi sira-nia tripla misaun universitária, ensinu, peskiza no servisu komunitáriu. Husu ba alin foin-sa'e sira ne'ebé maka oras ne'e daudaun frekuenta kursu iha ICS para atu prepara an. La'ós de'it iha kompeténsia, iha domíniu sientífiku iha sira-nia área, maibé iha mós domíniu linguístiku, ne'ebé maka bainhira sira tama ba konvíviu rejionál, sira hakarak ka lakohi, sira tenke domina inglés. Bainhira sira bá konvíviu iha área CPLP nian, sira tenke domina língua inglés. Portantu, para além sira-nia perfíl profisionál iha sira-nia área, sira mós tenke iha kapasidade de komunikasaun ne'ebé mak di'ak, hodi bele interaje ho sira-nia pares, sira-nia profisionais área hanesan iha husi rai seluk. Portantu, ida-ne'e maka husi parte ministériu nian, prezensa ne'e atu fó apoiu, ao mesmo tempo louva sira-nia inisiativa, liuliu ba estudante, alin estudante sira ne'ebé mak hola sira-nia inisiativa rasik para atu realiza semináriu ne'ebé mak importante tebetebes. Prezidente Komisaun Organizadora hateten, atividade semináriu organiza tanba hetan apoiu husi governu liuhusi orsamentu subvensaun públika ne'ebé governu aloka ba ICS. Liuhusi atividade subvensaun governu, ami atividade prioridade hitu maka hanesan sosializasaun produtivas, ami halo atividade desportu akadémiku, ami mós halo atividade semináriu nasionál ne'ebé ohin loron ita realiza, ami mós iha atividade hanesan sertame ne'ebé ami liu ona, iha mós atividade konsultasaun massal, i ikus mak ami sei taka ho konsertu hodi Dies Natalis ICS nian. Sin, bainhira Timor-Leste ita adeza ona ba ASEAN, signifika katak rekursu umanu ne'e faz importante. Liuliu iha área saúde no edukasaun. Tanba ida-ne'e maka importante loos, bainhira ita loke atividade estrakurrikulár sira, liuliu hanesan semináriu, sertame no atividade sira ne'ebé hodi bele hatán bainhira ezijénsia husi ASEAN ne'e mai Timor. Tanba bainhira tama ona ba ASEAN, la'ós de'it buat ne'ebé maka di'ak, iha dezafiu mós. Tanba ne'e importante loos ba liuliu estudante sira, hodi nune'e kria sira-nia kriatividade, inovativu, matenek, hodi kompete, liuliu iha rejionál ASEAN nian. Oradór ba semináriu nasionál ne'e, Gaspar Quintão husi Hospital Nasionál Guido Valadares, ko'alia kona-ba saúde mentál, no Bonifácio da Silva Jesus husi NGO Maluk Timor, ne'ebé ko'alia kona-ba prevensaun moras HIV/SIDA iha Timor-Leste. Partisipa semináriu ne'e estudante husi Universidade Oriental Timor Lorosa'e, UNITAL, Universidade da Paz, UNPAZ, Institute of Business, IOB, no ICS.